Hola mis aliens, ¿cómo están? Hoy vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. Sí, o sea, vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. Vamos a recuperar nuestros días. Espero que recuperemos nuestros días y vamos allá. Bueno, aquí ya entramos a 99 noches. Había jugado una partida, pero esta vez la quiero compartir con ustedes. A ver dónde nos metemos. Pero bastante, esperemos que dura bastante tiempo. Ay, si quiere meter con nosotras porque somos un poquito, que tenemos pocos días, pero no importa, chicas. O sea, somos un equipo, los equipos de chicas no se separan. Y viene una transición de 99 noches en el bosque. Aquí ya llegamos. Ya vean sus usuarios, por favor. Okay. La verdad que quiero subir bastante porque dicen que si tú sobrevives bastante, que tu platito pueden dar diamantes y todo eso. Así que yo quiero que me den mis diamantes. Y que a mí me den mis diamantes, entonces bueno. Para yo estoy reuniendo, bueno, estoy reuniendo porque ahora estoy reuniendo para recuperar mi clase alien. Espero recuperar mi clase alien, amo mi clase alien. No sé qué haría sin mi clase alien, porque la clase alien me ayuda a muchas cosas, a hacer muchas cosas, como ayudar a rescatar a los niños y todo eso, por lo cual no lo podemos hacer de 2x3, porque no tenemos ninguno de aquí, tiene la clase alien. Pero no importa, eso no importa, si no tienes que hacer a alguien, igualito puedes seguir en mis videos. Y aquí vamos aquí. Y si quieren jugar conmigo, déjenme sus usuarios en la descripción, en los comentarios, déjenme sus usuarios para jugar con ustedes. ¿Sí? Y pueden seguir a uno de mis videos. Vamos a seguir aquí una linterna. Ok, no están mal las linternas, pero siento como si me hubiera tocado, siento como que fuera mejor que me hubiera tocado un saco bueno. Pero bueno, saco bueno, pero bueno. Ok, vamos aquí. Ay, la chatarra. El broma se quedó rodando. Nos vamos a seguir. Y por cierto, si no te has suscrito, suscríbete ya, para que Peppa Pig no te jale las patas por la noche. Suscríbete ya, suscríbete ya. Suscríbete a este canal, suscríbete ya. Suscríbete ya. Suscríbete ya a este canal. Que se me cayó, yo no sé, yo creo que fue el cargador.
Cargo esto. Ay, yo pienso que sí podía. No estoy buscando mucho metal para esto. La verdad es que, bueno, porque están llorando ahí. ¿Cómo lloran? ¿Por qué lloran? ¿Por qué? Porque no quieren salir en este video. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi da da dubi dubi du. Uy, vean chicos, keyboard love, keyboard truth. I'm not too Bueno, vamos aquí, necesitamos muchas lámparas porque la que el ciervo anda muy crazy en estos días. El que el ciervo ha andado muy crazy, o sea, muy loco. Y si no me estoy representando cero. ¡Ay, corre! Corre. Bueno, vamos a enfrentarlo. Déjanos en paz. Listo, chicos, ya nos dejó en paz. Al fin y al cabo nos dejó en paz. Vamos a llevar algunas linternas, si les parece, para que todos tengamos linternas. Poco a poco vamos a ir llevando linternas para que llevar todas las linternas y para que nadie le falte. Muchas linternas por si hasta la esa. Hasta la tengo una linterna, vamos a ir por las otras. Tenemos revólver, esto. Un día en otra partida, bueno, hoy en una partida, acá. Uy, antes de venir, no. ¿Qué ustedes dicen? ¿Les metemos otro lobo? Para ver. Digan. ¿Sí o no? Bueno, vamos a darle. Vamos a darle. Llevarnos esto en la mano. Ay. Bueno, en vez de irnos a buscar linterna, nos venimos a buscar metal. Y tu amor me está llamando y yo contestándole voy por ahí. Es que yo de aquí no me quiero ir. Tu amor me está llamando y yo contestando le voy por ahí. Uy, qué bueno. Qué chido. Me siento especial. Mi lugar. Uy, tenemos un montón de monedas. Imagínate, la noche los contestaba un montón de monedas. Imagínense. Podemos crear nuestra super paso. ¿Alguien le dio hambre? Tremenda barriga. No, creo que el día 2. El día 2, o sea, me van a agarrar el... No mames, güey, me está agarrando el ciervo. ¿Cómo así? Yo iba a decir que el ciervo no me iba a agarrar el día 2 porque era el día 2. O sea, no entiendo.
siervo, engañador y estafador. Ay, no, pero está bien atrás. Ay, vean. Chúpame la sangre. ¿Viste? ¿Viste? Me tiene miedo. Tengo hambre. No, ya me llegó en el nivel 4. Mira, ojalá que hoy nos toque con los tremendos cultistas. Para tener más dinero, más money y para decorar bien bonita nuestra casa. Ay. Me juntaron la suerte con las ganas de verte y te tengo de frente, no me digas que no. Esta noche ya no vine a buscarte, te apareces de frente, no me digas que no. Pregúntale al destino que por no se enamoró, pregúntale al camino que porque no se paró. Y tú sabes la respuesta, siempre ha sido tuya y solamente tuya, solamente tuya. Sale al destino que se enamoró, pregúntale al camino. Sí, Baru, tú sabes la respuesta, siempre ha sido tuya, solamente tuya y solamente tuya. Mía, solo mía, cada noche, cada día. Y por la frente, esa a mí me pongo demente. Ve qué rico se siente. Si no durio. Ay, corre. Se ponga todo esto, ¿vale? Dios mío, yo hoy siento como yo no me estoy pegando ahora. En la vida real. Me empezó a dar una picadita en la pierna. Empezó a dar una picada en la pierna. Ay, yo creo que este juego tiene brujería. Justo ahora me está doliendo la pierna. Como si me hubiera metido una aguja. Ay, Dios mío. O sea, ustedes no van a sentir. Este juego tiene magia negra. Siempre ha sido tuya, solamente tuya, solamente tuya. Ay, ¿no se murió? Ahorita vamos por ella. Vamos por ellas. No, yo pensé que era la otra cosa, me están ilusionando. No, creo que fue aquí, ok. No. Estoy ahora. Lo revivo. El cielo está en llamas. Papo. ¿Usted no ha visto cuando se hace de día eso? Eso es preciosísimo. Cuando se hace de día que hay eso. Es precioso.
Imagínate que caiga uno aquí en la broma esa. ¿Y cuándo vienen los cultistas? ¿Cuándo vienen los cultistas? O ya vinieron. Ay, Dios mío, yo no sé. Oye, no escuchan el caballo. Vean cómo se ve de hermoso. Ay, Dios mío. ¿Oye, no los cultistas? ¡Sí! Bueno, vamos a ir. Ay, casi nacen un corazón. Qué bonito. Mames, casi hacen un corazón. Uy, buenísimo. Buenísimo. Sí, ya tengo 24. ¿Tengo 24 balas o 24 balas? Aquí. Hay que dejar así, ¿vale? A matar a uno. No, solo me disparo. Bueno, 3. Sí, 3. Vale, lo maté a 2 de una. Creo que este es... Sí, por eliminar. ¿Qué suena así? Vale, no eres tú, no eres, tú eres un niño, no una señora. Vamos a ver qué nos da este cofre. Como un saco bueno, por favor. Hay una caña, porque yo quiero una caña. Yo lo puedo buscar en la broma de cañería. Igualito con la broma de esa. No. Bueno, pero al menos me sobraron balas. Y en serio me estoy feliz. Me sobraron balas y eso es lo importante. Me sobraron balitas. Listo. Hasta una casita, por favor. Una casa de campo. Un payaso. Por los días. ¡No! ¡Sí! Vienen los cultics. Vamos con lanza y vamos a hacer la auxiliación con la lanza. Vamos a hacer la broma de lanza. Vamos, vengan, no les tengo miedo. ¡Muajajaja! Yo me voy a ir con los dos tienen hacha. Yo me iba a ir con el que tiene lanza. Uy, hermano. Con revólver. ¿Y ya no se murió? Uy, si me tocan, listo, fin de mí. Ay, listo. Pero eres la única. No. No, pero tú se está muriendo. No tengo vendajes. A ver si en la mochila tengo vendajes. No tengo vendajes, eso va a ser un problema. Tengo que hacerlo todo yo sola ahora. Tengo que buscar vendajes.
O la otra, vamos a ver si la otra tiene vendajes. Si tiene vendajes, ¿será? ¿Será o no será? Si tiene vendajes, por favor, denme que sí. ¡No tiene vendajes! ¡No! Ajá, pues voy a morir, chicos. Ay, ayúdame a venir conmigo, va a venir. Vamos por el señor, vamos por el señor. Vamos a por ese señor que nos va a vender cosas súper extra mega bonitas. Ok, yo quiero cosas súper extra mega bonitas. Cositas bonitas, hermosas, chiquitas. Y son todas bonitas. Sí. Hasta se disfrazó. ¡Wow! Vamos a hacer esto. La entrada primero. Esto. Y 2 cosas de esto. Y 2 cosas de esto. Después 1, 2, 3. Otro más. Voy a hacer una mesa. Y vamos a comprar 1, 2 y 3. Ok. Vamos a comprar esto para la mesa. Comprar esto y para comprar más. Esto. Uy, esto. Voy a comprar mucho más de esto. Uy, y esto también. Uy, no hay suficientes monedas. Ya tengo las monedas. Y ven todo lo que tenemos. Un montón de planos. Y aquí vamos a ver todos los planos que yo tengo, creo. No me salieron, pero porque no los he metido en la mochila. Tengo muchos planos y voy a decir. No, estaba buscando, amor. ¿Dónde hacemos? Creo que la entrada perfecta. No, pero a ver, yo. No, aquí la vamos a hacer. ¡No! Me salió mala. Pero bueno, podemos mejorarla, creo. Ay, Dios mío. Espero. Me digo mala. Bueno, vamos a intentar mejorarla. Y ahora viene esto. Vamos a poner esto aquí como si fuera un corazón. Y otra aquí. Ya que no encuentro nada de lo que busco. Okay. Tengo hambre, ok. Guardar en la mochila y vamos a comer. Vamos a ir aquí, no. A ver si uno de estos es. Vamos a ver. No. Y tampoco. No. Vamos a ver este. No creo que... ¿Dónde está lo que yo había comprado, chicos? ¿Dónde está lo que yo había comprado? Ahí está. Listo, vean, es hermoso. Mira, ¿quién te lo va a ver? Adiós. Y no nos vemos a la próxima.
próxima. Adiós, los quiero.